Yortu, angısı adalıydı uşakları korumaa gününä, başladı kultura evin önündä konkurslardan hem resimnerdän. Uşaklar paylaştılar en ii duygularlan. Biz hazırlêêrız yortuyu devletin hem kasabanın en sevgili yaşayannarımıza. Çalışêrız, ki uşaklar tutsunnar bu günü akıllarında, ko olsunnar en kısmetli. Büün bizim yortumuz, biz hazırladık uşaklara konkursları, ki onnar dinnensinnär. Kultura evin başı Marina Manjul nışannadı, ani kireysä en beri uşaklara deyni en şen yortu, onu hepsi büük istemeklän bekleerlär. Büün biz kutlêêrız hepsi küçük yaşayannarı. Biz hazırladık gözäl programayı. Uşaklar işideceklär eni türküleri, göreceklär oyunnarı, olacek konkurslar. Aktiv yortuya katıldılar Komrat muzıka-drama teatrosunun aktörları. Всё внимание и Дома культуры, и Büün hepsi çalışêr, ki bizim kasabamızın en küçük yaşayannarı şen olsunnar hem kısmetli. Büün onnarın günü. Сегодня были счастливы, потому что сегодня их день, сегодня только дети в центре внимания будут. Uşaklara deyni geçirildi türlü yarışmaklar. İki rebusun cuvaplarını lääzım bulsunnar, ko şennensinnär, resimnesinnär, kaşınsınnar. Onnarı ileri dooru bekleer yaz hem dinnenmäk vakıdı. Uşaklar sevindilär yortuya barabar analarlan, bobalarlan. Biz geldik burayı oynamaa hem tatlı baaşışları daatmaa. Сладкие угощения. Bän isteerim geçirmää vakıdı dostlarlan, analarlan, bobalarlan hem yakın insannarlan. У меня всё есть. Olayın hepsi musaafirlerinä uşaklar, angıları kultura evindä yaradıcılık zanaatlarına gezerlär, gösterdilär kontserti.